Ekwemtere yerpete. Yiolo enkeju kedianye. Ishopo laibuyie esokis. Anga bobokelo. Maape maiguso nkukuni. Naarip oltuyata. Miking'uiki irbarnot intoyie. Waatoni lemepuo. Lemetii kimpanga irkereri. Lemelau inkajijik. Etaa kaarewita asara pii. Nemeeta entoki naas atua aji ake etii atoni. Ashu antudua. Ih, kodi. Ah. Nene, Enkerai, supa doi. supa oleng. Papa, Oh, supa. supa oleng. Entawuo? Supa doi. Enkerai. Supa. Epa. Ah. Mbiti idia ake aji. Ee. Ee mpapa eewuo taadii anap olaipotoko. Naa naashe amu kitoning'o neetuo. Ee meetata supati. Ekira sii yiok sidain. Ee. Metii enyamali. Ee. Kira supati oleng. Ee. Sidai ake enaalo. Hoo. Neeku taa lelo. Oo sidai oleng. Ee paketii enda. Ee, Ee. kiserian, Ee. metii enyamali. Hoo. Eseriani Enkai ake. Ee. Sidai eramatare pookin. Ee. Ee. Oo sidai oleng. Ee. Aipoto naa ng'ole ntae. Ee. Mpapa lang olomon lainosaka. Eh, Aiko taa nejia. eh, Eh, mayiolo tenaa ing'as adua. mataduata. Mpang'u siye maape maape enkilepata pee kishukunye. Kigira aaponu. Entotoni. Kigira aaponu. Entotoni. Entotoni. Ang'as alo ainenie nena ajo. Ee. Takerrok doi. Takerrok. Aipoto taadii intae amu ainaura enaang apa natuputana ainaura pii enaang etii ilarin taata imiet anaa paayam entito enye naa enetii ninche nemeeta orkasi oos endaa ake enyeita ajo yau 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 aipotunye pooki toki ore enkolong ninye nanyae orgali tenenya kat are nejo ejo etaa ormushele kiyieu etaa ninche naayiolo ainyanya tenaang nemedol intokitin ainei meeta entoki naasita irkituak naa laa ketonita ake ainorr tenkang ainaur iyiook Esipa. neeku anaure pii Ee. naa mpapa Oo. nalioki tenaa kaikosea kasidai ina Mee sidai pii amu eh ore oshi ena toki naji enkaputi eh naa kereek keeta. oleng Neeku tisipa tenijo eh enaikash tenitoki sininche aapuo ee aapuo aitayu aapuo aatoni oopeny ee amu ore oshi oltung'ani piishori enkerai ee nepuo doi duo aitayu ormarei mee keponu aashulare ilapita mee kiponu aasoto mikiponu aasoto enyoo piiponu aasoto enaa emiata iyie ormarei lino enaa pemidol ajo itorrono ata oshi apake onanu Mm. atadua apake ajo intaalanita ee kake igira ake nanu enaa eh oltung'ani otoishe nena naa enkolong Netejo apa Paker. ledukuya, Eh. mamada amu mashula enkaputi. ee Neeku ore enkaputi nashula eh mee sidai nemejing mejing pee pipuopuo peepuo. maitau naa ele orere nche epuo Basi. Wena tito apa naishoo naikaja nelimu Nelimu. nelimu ninye entoki nayieu Njo taata eliki iyiook njo taata elimu entumoto. ena kerai entoki nayieu basi ee ore peejo kelo omenye ong'otonye nepuo Ee. inakaita enepuo. Oltung'ani lai. Aewu. Ore naaji entoki nikimbung'ie naa enyamali. Poleni. Eewuo apa eetuo apa ena ang' niponunu aashulare ilaputa linyi. Nadol ajo miririkino etejo ninye oshi kitoti intae. Neyawua oshi irkuniyiani lenkurma. Inosa irkuniyiani imiet lenkurma enkena ng'ole enkerai. Ee. Inosa ormushele irkuniyiani aare. Ore esukari inosa ildepei ile. Etumuta Naa ina peeba nji ele tasat. Neeku doi peeba nji oshi. Idolta ajo etopiro nikisasu iyiook. Neeku mee oshi endaa enye inosita endaa ino. Kitupukuo ninye ena kerai kiti. Ena dii naibung'ita? Kenya endaa enkerai ninye ele tasat. Ele doi? Ee. Neeku ina doi pee ebanji empur. Emidol doi. Naa ina pee ebanji enkoshoke. Nejia. Naa ina pee ebanji indikan. Hoo. Keok dii kule enkerai? Keok. Meeta entoki nemenya. Ele. Nenya olarampai. Meeta entoki nemenya. Menye dii Inepu ele tasat ibung'ita nkokoto orgali. Menye dii enkerai. Ee. Etaa paa aibu. Maanyu doi ilo kuak. Meotiki taa Enaikash nipuopuo. Chafu nche epuo. Eh, meotiki taa doi tenijo. Eh. Eh, enaikash tenepuo iltung'anak. Eh. Aatoni toowueitin enye. Mme apa iyiook oonap. Nche epuo amu mme iyiook apa oonap. Iyie kulo. Wala amu iroro, yiolo ajo katadua olaputani linyi. Kanyoo daa ataasa? Eji iewuo apa ena ang niking'amari enaa enkerai inyi. Ore pee king'amari nilotu atoni ina. Neeku ore gharama niyaka olopeny enkang mee sidai. Ore doi tenemikigoli iyiook teidialo naishoo apa ntae entito. Nelo oltung'ani aarare osina lenye. Amaa apa ninye likimbung'aki ormarei lino. Amaa aibu ninye. Enchom, enchom. Enaikash taa tenipuopuo taata ntae ewueji inyi. Iyie amaa aibu doi tenikipuonunu aashulare ilaputak linyi neeku ninche oitoti intae. Neeku miatata ntae entoki niyau. Ore apa kinya nkaaputi. Naa keiput Ekinya apa enkaputi. nkaaputi nikingutie. Larin imiet. Ai. Kating'iria ninye nanu. Amaa tinitoki metaa ninye oitoki aitoti intae nitoti ng'ae inenyenak. Itanyua Amaa ng'ile. apa Neeku nena apa ropiyiani. ntae irkutien. Netii taa dii iropiyiani enkaputi naapa nikintai nikinosa tenaang sininche. Kelo doi oshi Ekintayu apa pee kinya. kelo oshi sinanu nayau enkilo esukari. Eitu aikata iyiook kidol. Nakerai keyawua. Eitu iyiook Aa, kidol. papai lino iyieu taata amaa naa taata tenikipuo nikipuo aanya nyoo niyiolo apa iyie ajo ore niking'ua iyiook iyiolo iyie ajo mikiata aitoki. Neeku ore apa amaa apa ropiyiani amaa apa ropiyiani niyautua inenya apa inendaa nintoki arrinyokino. Naa ng'ae apa inchoo? Eng'ae dii apa inchoo kuna ropiyiani? Enchoo neing'uari enkitok nalo nanu. Itadua akata iyie oltung'ani Ah, ah. oishori entito pesho. Keya naa iyiook esumai tenimiraa iyiook muj. Nchoo eton enkitok. Ipuopuo muj. Ipuopuo pookin. Ipuopuo pookin. Enchom, Amu toriko. ijo pee eton ena Toriko. nilotu. Ore enaenda. Ah, Nchoo elimu tenaa keyieu nelo. Tenaa keyieu nelo. Ninosa mali. eh. Oo kenya kitumurua ele payian ele. Nilaji. Pasa meran tenipuopuo paa ninye naata melo tenaang ena. Ainyoo pee itoki aata aitoki alo naa nkaputi dii apa kindipa nemeekure aata entoki nikintoki arrinyokino. Enyo enaikash tenaa erinyokino iyie entito ino aya natoiwuo enkerai. Enchoo naa iyiook olapa obo pee kinjipanga. Maata olapa. Mekiro naa dii iyiook olopeny king'oru olapa. Tenakata ake. Tenakata Etejo ekincho pee nintae. ipuopuo. Amaa lelo arin imiet eitu aikata ntae aifikiria. Ai, Neeku eitu aikata idamu etaa iyie kumok lelo arin. teina rishata pookin. Etaa kenya enyeita enchom. Ya, midol aibu. Enyeito. Enyeito dii iyie enchom. Enyeito dii Amu ore enchom doi ena. ekinyorraa ntotoni tenaa. Nanda Kake naa ore nena amuka ainei amu ata ninye nkilani ninchopito mekure dii ninye eeta enkanyit. Ata lelo amaa lelo karash irkulikae. Neeku Ya. lolaputani. Laini kitayu nkilani tendelua Oo kuna amuka naishopito. nainei. Tenijoki ele payian mitayu tenijoki ele payian mitayu intokitin ainei naishopito Oo. nelo mishopo. Neeku ina dii pee ebanji mputua naayieni. Amu meeta entoki nagira aifikiria kenyita ake endaa free neton tenaang. Amu ore oshiake oltung'ani Ore ena ayieni elo toondapi. Kalo oloiboni. Oloiboni.